Чӑваш Енре пурӑнакансен 44% сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Ҫакӑ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран 5% ытларах. Апла пулин те ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Кӑтартӑва 55% ҫитермелли пирки республикӑри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Раҫҫей командисене пӗлтӗр 183 чӑваш спортсменне кӗртнӗ. Малтанхи ҫулпа илсен 9 ҫын ытларах. 3400 ытла спортсмен хӑйсен вӑйне республика тулашӗнчи ӑмӑртусенче тӗрӗсленӗ. Чӑвашсен пухмачӗ 133 медальпе тулнӑ. Чи пӗлтерӗшли вара Лана Прусаковӑпа Татьяна Акимова хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑнни. Ҫулталӑкӗпе Чӑваш Енре тӗрлӗ шайри 435 ӑмӑрту йӗркеленӗ. Ҫакӑ ҫынсене спорта явӑҫтарма май парать. ГТО тӗрӗслени нумай ҫынна пӗрлештерет. 134 000 ҫын ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетсе норматив тултарнӑ. Кунта ҫакна асӑнса хӑвармалла. Ытларахӑшӗ шкул ачисемпе студентсем. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисемпе ӗҫлекенсем сайрарах пулни пӑшӑрхантарать Михаил Богаратов министра. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӑл ӑмӑртусене ытларах пенсионерсем пурӑнакан тата ӗҫлекенсемшӗн меллӗ вырӑнсенче ирттерме сӗнчӗ. Ҫивӗч ыйтусем тата та пур. Тренерсен йышӗнче ытларах аслӑ ӑрурисем. Ялсенче ҫакӑ пушшех те курӑнать. Республикӑри спорт министрӗ ҫамрӑк тренерсене укҫан хавхалантарма ыйтрӗ. Наци проекчӗпе республикӑна спорт енӗпе ҫеҫ ҫывӑх ҫулсенче 500 ытла миллион тенкӗ килмелле. Унсӑр пуҫне республика хыснинчен те спорта аталантарма 24 миллион тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Ҫакӑ спорт керменӗсем ҫӗклеме, эппин тата та ытларах ҫынна спорта явӑҫтарма май памалла. Кӑҫал ку проектпа Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ ҫумӗнче хоккей центрне хӑпартаҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн алӑкне ҫитес ҫул уҫмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.